Hingke bai bwsano bai tini bo haini hai video update kwtal twi phaijak. Hingke bai bwsano puilano video no thumbnail tei title nugwino kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bobo hai wngno. Hingke bai bwsano tini bo haini hai belai kheno uanamasingcha eba kirimasingcha. Haini hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o. Hingke bai bwsano puilano video history nugwi bo kaham khe sai manwi tongkha. Tini video bobo hai wngno. Hingke bai bwsano tini video o bai se tamni hwnle bai bwsano haini hai belai kheno chini bukhukjwk khoroksa haini hai belai kheno Aguli amchaio haini hai pori tongnai, haini hai hostel bisingo kotor sorojak kwthwi mankha eba amoni yagulo belai kheno chini tei takhuk tei bukhuk lukusong belai kheno uanalaijak eba belai kheno kha khamchalaijak. Tamni hwnle obo hai khe haini hai chini bukhukjwk Risa Debbarmano obo hai khe hostel bisingo kwthwi manmani bagwi. Tei amoni yagulo bini ma babusong belai kheno kaplaijak eba belai kheno mokolni muktwi yorlaijak. Obo hai khe chini bukhukjwk Risa Debbarma hostel o thwi thangmani bagwi. Na buide bwtharkha na eba sak sak de obo hai khe suicide khainai thwimani kwlaikha. Abono tabuk jora twi belai kheno chini borok gwnang chini sir montri Bikash Debbarma ba ah jaga o thangsogwijak. Hingke bai bwsano kaham kheno sai manwi tongna. Phadi hingke bai bwsano chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o bukhukjwk Risa Debbarmani bini ma babusongni khokni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnani laino. Bobo hai khe chini bukhukjwk Risa Debbarma obo hai khe kotor sorogwi thwinani nangkha, chwng amo kisa kaham khe sai man nailaiano. Hingke bai bwsano kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. আপনারা ডিউটি মানে কি ডিউটি করা লাগে এটাও জানেন না আপনারা? কোনো ইয়ার তো। এই, সুপার ম্যাডাম। Are tolo phre. Ang ani, ani, ani loge si tongo bro. Rugi rugi sibo. Kamla khaise rang rok ta dai. Thik ase, nai ang tabuk check borok report khainai na. Tamo kha sotto ghotona tamo kha. Baida. Kun bang tini? Kaham no thango. Saichung bo ulo khai phaikha. Norok saichung da phaibo school ni. Oi, Harmila nungla, Harmila bwswk. Harmila, yang phari, yang phari, tak ni. Tak ni, tak ni. Sir bono nugo, nugwi no kharima. Phari, phari. CCTV camera bo nukjak sir. Mwnai, bo tini saichung thangbro no bai thaya. Saichung thango bo. Phaiphuru ka. Saichung no phaio. Norok aphuru phaio ko. Oh. Oro bo jaga tabuk mo khaimani heng ma jaga. Kep tong kep re. Ha? Norok maisara da phai tola o. Tuition pori tongo. Tei kebo kuno borok kwrwi tong aphuru sakorogo. Onno borok rok se public rok student mane bade. Re. Ha? Re. Sudu student rok simi student ma. কয়জন তোমার তাবুক total? Total কতজন আছে তারা? Total student কতজন আছে এখন? হ্যাঁ? 150 জন। 150 জন। আপনারা গার্ড কতজন আছেন? আমরা তিনজন। তিনজন। হ্যাঁ, সকালে একজন, দুপুরে যে সময় আসলো আপনারা আসলেন নি? আমি স্যার ওদের সঙ্গে কথা গার্ড করে, গার্ডকে খোলা হয় নাই, স্যার, এটা তো লেডিস না, তারা লগে লগে স্যার আমি খোলা হয় নাই, ইয়ো, কাজ করাইতেছে। কাজ করে? ইয়ো, কারেন্টের কাজ করতেছে কি? কোন রুমে? এই রুমে। এখানে? হ্যাঁ, তখন আমি স্যার তারা লোক খোলা হয় নাই, লোকে আমি যেন কাজে বেরিয়েছি। হ্যাঁ, কোন রুমে থাকতো? হ্যাঁ, তো এটা থাকে। যে সময় চিল্লি শুনছি, আমি কুলারি লই আসা দই যাই। না, না, হ্যাঁ, কি ওই রুমে থাকতো? হ্যাঁ। না। আরে কি তখন আপনি Bini bo khe saichung da to? Bo saichung ni na hini chini room o tong phai bini ri rok tong phai. Saichung tongo bo? Chini room o tong phai khe ta bo saichung bini. Bo room o tong saichung saichung. Sar kono? Chwng ari wngkha 11 jon. Norok khe 11? Bo khe 11 bo. Bo khe 7 number room o na 8 number room o? Sat o. Sat o tei kebo kwrwi da? Nogo thangbai kha. Oh, nogo thangbai kha? Hwnkhe chini room o phai tong phai kha, ri rok. Miya rogo norok bai da thupa? Miya sa bai thu, mai ja thu. Thuka. Kunda sa. Kaham se bo. Kaham se. Tini phungo kaham. Tong. Mobile. Mobile jodi tong hakai norok khwnani bisingo mobile rohor bai. Khwnani pore ang puila phainai. Searching khainai do. Jara searching khai manjak hakai, aphuru hostel o chwng tongwi. Bujikha? তোমরার কাছে মোবাইল আসেনি? কারোর কাছে মোবাইল আসেনি? কারোর কাছে মোবাইল আসেনি? মোবাইল, মোবাইল যদি থাকে, আজকের মধ্যে সব ঘরে পাঠাই দাও, নাহলে সুপারের কাছে দাও, হ্যাঁ, ওয়ার্ডেনের কাছে দাও। মোবাইল মানে কোনো পারমিশন নাই। যদি হয় আজকের বাদে কয়েকদিন পরে আমি আসবো, আইয়াসেরা আমি সব সার্চিং করবো, ঠিক আছে? Buji baikha? Mobile kebo use khaimiya. Bujikha da? Norok jodi chwngno officer rok jodi sahajyo khaikha bahai wngnai bwle. Totally mobile bondo ma khainai. Ma phainai, ma nai phainai. Nukhorok le bwtwi khe nungra khai toni bai. Ang oro phaijaya kota phainani tongmani. Toilet bebosta bwtwi joto nai. Ha? Ang khaino. Rang puisa rok nangnai, biyang thaka ang chini officer. Ha? Gari rok joto thik khe ridi. GB ni hoito gari borok bo thanai tamse ko Belbari thanai. Tei borok ni tam tamo nang ko do. Khanan pore phai mono joto nai phidi mono. Puro Belbari. এই হোস্টেলে আমরা রাখতাম না। হ্যাঁ? লজ্জা তুমি হইব না? Patlani na gari, mane, ghara? Ghara? Dal kemon korse, patlani? Tamo kotha. Belai kha khamjak. Ang tini sapungno ang hostel visit o thangmani. Emon somoi khwnakha ang aphuru Khowai Champahoro ang aphuru hostel o tongmani. Je cherai masa B R Ambedkar, o jaga chini bwrwi bwsarok porimani jaga, kaisa chini cheraino, ani bwsano, Dumasorani Johor Debbarmani bini bwsajwk, class 11 o pori tongo, Bijoy Kumar Girls School o. Belai ang kabo, belai ang kha khamkha. Karon o cherai rokno ang chikon chikon nukha, borok bini bupha song bai bini bongnog rogo ang agi, ang je somoi ang politics phaiya sini, ang jokhon business khai phuru, Johor ani logi, ani pura ano ani yagra yak tongmani bo khwnawi ang ekdom bwkha bai thangkha. Aboni bagwi no tongmali ang tak sokpaikha o jaga. Ang ani department no sajoknani bagwi agami dino kisu dinni bisingo no ang naimani je doti doti no khaiwi je hostel super, hostel o security alada, mane hostel ni bagwi ang khainani nai tongo, kintu durbhagyo bosoto o cherai mwswk kaham tini o swngcharno yakai thangkha. Belai kosto nango, belai dukho nango. Agami din chwng chethorwi nainai, bahai khe wngkha, tamo wngkha, chwng chethorwi naimo. Bo ni pore chwng naimani pore chwng yapri yuroknai. Belai belai hambai. Sir, o hostel o khe mobile allowed to de to? Norok joto media no saimano, joto media no nukna je kuno hostel o kuno mobile allow kwrwi. Kisudin swkang norok joto media rok nukha je Khowai Rajnagar ni Tulasikhor ni Eklavya school o jokhon searching khai phuru bwrwi cherai ni jokhon mobile searching khai phuru borok ni searching khai phuru mobile mankha, joto mobile no seize khaijak kha, close khaikha. Jotono ang message rio, norok bisingtwibo ang message rio. Joto guardian rok thani ang message rio je cherai khwnani bobisot khainani bagwi mobile kaham, mobile hamya. Mobile kaham digi thangkhe kaham, hamya digi thangkhe hamya. Aboni bagwino kuno hostel o kuno mobile allow kwrwi. Ang jotono no ang koyo, norokni bisingtwi khaiwi. Khumulwngo thangkha, Khumulwngo same gothona, mobile rokni bisingtwi gothona. Joto guardian, joto porinai, joto ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Cherai khwnai rokno mobile ta ridi. Cherai khwnai rokno mobile o pora suna nosto wngo, tei cherai khwnai bo nosto wngo. Aboni bagwino ang nainai, tamni karone o jaga khai mobile borokno search khaiwi bongni mobile rokno nahaiya, mo ang nainai, mo jodino kebo jodino o jaga tongkha khai mo yapri romjaknai.